sasa wengeshe mpanga uyu mukobwa n'umunyarusange. Hapana. Uyu mukobwa n'umunyarusange. Ariko umunyarusange Seruganda. Dushira amafaranga nshira y'igihumbi. Mbakira gishira hanga. Atumari makara. Tumuulize kama ni wapi. Huyu ni wa Seruganda. Sister. Nta kibazo se watubwira hano ukomoka? Niko Mutabuko. N'umunyabugo. Urumva niwe wanyu we. Ndiyo. Mambo vipi? Poa mama, karibu. Tunaenda kumpaka. Ndiyo mama, karibu ingi. Asante. Mama, ni sawa, ni salama. Ni salama. Hapa mie nataka kuambia tu kitu. Usiniwazie mbaya. Hapa kaka hapa wawili wako wasi wanaangalia muonekano ya mtu. Banaja sema mtu ni wa kutokea hapa sijui wapi na wapi na wapi. Sio. Uyu wachi muhumuro. Ngo ni Seruganda. Uyu n'umunyamuhumuro. Seruganda. Seruganda. Shikama umva n'amafaranga yose nayashiraho pe. Mushaka kumenya mvuka? Ndiyo. Muhira? Jendo Uru rusangi se. Okay. Baego. Siko nawaambia. Vingali vinakuya. Sasa mama niambie, kwenu banasema kae mtu. Umuntu yari umwe tuvuga umuntu abantu yari benshi. Natwe nuko tuvuga rwose abantu umuntu umwe. Bugo na nyie. Sema mtu. Wala batu kani ba mingi. Unaona na kuluna muluka. Sisi tunakutana nafasi moja. Ndio maana inakuwa kwa vinatuachanisha ni vya kidogo kushinda bibi napasha tukutanisha. Nukuri pe. Ibi byinshi tubihuriraho. Bisanzwe muri aka karere turi bamwe. Kabisa ile joko. Yabo imabeti zero. Twende mama. Twagiye kabisa uyu munsi uranyohereje kabisa.